Паян Пӗтӗм тӗнчери туризм кунӗ. Ӑна халалласа Чӑваш Енре ятарлӑ эрне иртрӗ. Республикӑна хӑнасене ытларах явӑҫтарас ыйтусемпе семинарсем, конференцисем йӗркелерӗҫ. Ҫавӑн пекех экскурсисемпе презентацисем пулчӗҫ. Тӗп пӗтӗмлетӳ Чӑваш Енре тусем, тинӗс ҫук пулин те туризма аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Ҫакӑн пиркиех культурӑпа ӳнер институтне пуҫтарнӑ экспертсем те калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова. Шупашкара туристсен нумай маршрутне кӗртнӗ. Ҫапах та вӑл ытларах транзитлӑ хула шутланать. Кунта ҫынсем кӗске вӑхӑтлӑха, виҫӗ-тӑватӑ сехетлӗхе кӑна чарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та туристсене илӗртмелли майсем шырамалла. Чӑваш Республикинче туризма аталантарассипе нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлекенсем пур. Николай Балтаев скульптор Чувашия санатори ҫывӑхӗнче Сувар этнокультура паркӗ йӗркеленӗ. 18 ҫул каяллах туристсене илсе килме пуҫланӑ. Кашни ҫулах унта скульпторсен симпозиумӗ иртет. Ҫулсерен парк ҫӗнӗ кӳлепесемпе пуянланать. Унта кӗтсе илсе, ӑнлантарса парса, апат ҫитерсе ӑсатсах яратпӑр. Ытларах пирӗн пата килеҫҫӗ халь Шупашкартан шкул директорсем пӗлнине, ну, ӗнтӗ шкул ачисем халь тем те пӗлеҫҫӗ. Унта чӑваш чӗлхине вӗрентекен унта, ну, вот вӗрентекенсем ытларах ӗнтӗ килеҫҫӗ хӑйсен ачисене калӑпӑр ҫуркунне, кӗркунне вот ӑнлантарса пыма. Унтан, паллах, килеҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн пата ытларах Мускавран. Тата ӗнтӗ килеҫҫӗ капла ахаль ҫынсем те, хӑшӗсем интернетра вулаҫҫӗ, килсе ӑнланса, ну, ӗнтӗ ҫемйипе килеҫҫӗ, ун пеккисем те пур. Ятарласа унта тата парк турӑмри пӗр юрату йывӑҫҫи те пӗр. Вӑл ӗнтӗ тепӗр енче халь ӗнтӗ икӗ парк пулса кайрӗ унта. Трактор историйӗн музейӗнче те туристсене илӗртме вӗренсе ҫитнӗ. Кунта ҫитес ҫул Республика кунӗнче ӗлӗкхи техника фестивальне ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. 2010 ҫултанпах хамӑр музей ҫумӗнче халӑх ӑстаҫисен, техникин ӑстаҫисен конкурсне Кулибин 21-мӗш векри тесе палӑртатпӑр. Акӑ халӗ анчах пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ертӳҫипе Михаил Васильевичпа тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Пирӗн Шупашкарта пӗтӗм ӗлӗкхи техникӑсен, ял хуҫалӑх техникисен, тракторсен техникисене пуҫтарса пирӗн патра питӗ пысӑк фестиваль тума пулать. Чӑнах та кун пек мероприяти пирӗн Раҫҫей шайӗнче ҫуккӑ. Ҫакна пирӗн аталантармалла, халӑх патне илсе ҫитермелле. Чӑнах та пирӗн ҫакӑн пек халӑх пур, вӗсем техникӑпа туслӑ вӗсем. Вӗсене хӑйсенне кӑтартас килет. Ҫавна кӑтартма пирӗн май пур. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак фестиваль вӑл тарӑн вырӑн йышӑнасса пирӗн республикӑна, Чӑваш Республикин тӗп хулине Шупашкара туристсене явӑҫтарма май парать тесе шутлатӑп. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Ясна этноэкологи комплексӗн директорӗ Марина Федорова туризма аталантармалли мелсем пирки хавхаланса каласа кӑтартрӗ. Ачасене ку ӗҫе явӑҫтарни питӗ витӗмлӗ, терӗ вӑл. Ҫавра сӗтеле хутшӑннисем Чӑваш Ен уйрӑмлӑхне шута илсе шалти туризма аталантарма майсем ҫителӗклине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.